Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu dallı güllü bluzuma ayaklı gömlek yakası dikeceğiz. Bu şekilde. Üst yakayı hazırladım. Kalıbını. Yalnız içe gelen tarafı dikişli yapmayı düşünüyorum. Kumaşım çok yetmedi. Kumaş katında kesemedim. Bunu da iç yakaya getireceğim. Bu da telası. Burayı diktikten sonra iç yakayı, bu telayı iç yakaya yapıştıracağım. Bu pütürlü tarafını yapıştırmamız gerekiyor. Bu da alt yakamız. Yine alt yakanın içe gelen tarafı da dikişli olacak. Kumaş yetmediği için öyle kestim. Kumaş katında kesemedim. Bu da alt yakanın telası. Bunu da burayı diktikten sonra içe gelen tarafa yapıştıracağım. Yine söylediğim gibi pütürlü tarafını yapıştırmamız gerekiyor telanın. Şimdi bunları dediğim gibi iç yakaları dikip telalarını yapıştırıp sonraki işlemleri de göstereceğim. Yakaları diktim, telalarını yapıştırdım. Alt yakayı telasını yapıştırdıktan sonra payını içine ütüledim. Bu şekilde ütülememiz gerekiyor. Şimdi üst yakanın işlemine geçiyorum. İlk önce bunu yapmamız gerekiyor çünkü. Yüzü yüzüne yakayı yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdikten sonra buralarından makinasını çekiyorum. Etrafından, yakanın etrafından makinasını çekiyorum. Sonra çevirme işlemini beraber yaparız. Evet, yakamızın etrafını diktim. Bu şekilde. Şimdi etrafındaki fazla payları kesip çevirmesini yapalım. Şimdi çevirmesini yapalım. Makasın ucuyla buraları sivrileştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi buraları belirginleştirmek için bir ütü basmamız gerekiyor. Buraya bir ütü basalım. Düzeltelim de. Yakamı hazırladım. Ütüsünü de güzelce yaptım. Alt yakayının takılış yerlerini de işaretlerini aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldik en önemli kısma. Biliyorsunuz benim kumaşım yetmemişti. Alt ve üst yakayı içe gelen taraflarını dikişli yapacağımı söylemiştim. Dikişini içine getireceğimi söylemiştim. Onun için telalarını yapıştırdım. Telalarını dikişli, sizin kumaşınız el verebilir, dikişli olmayabilir. Telasını aynı alt ve üst yakanın aynı tarafına yapıştırırsanız burada olduğu gibi, yani birini bu tarafa birini bu tarafa olmasın. İkisi de aynı doğrultuda, alt ve üst yakanın telası aynı doğrultuda yapıştırılsın. Şimdi gelelim takımına. Ortayı buluyorum. Zaten belli. Dikişleri üst üste getiriyorum. Ortanın.
Buradan iğneliyorum. Bakıyorum. Evet. Sonra bunu başa kadar iğnelemesini yapalım. İşarete denk getirerek iğnelemesini yapıyorum. Bu şekilde iğnelemesini yapıyorum. Diğer tarafını da yapıyorum. Şimdi bu tarafın iğnelemesini yaptık. Çeviriyorum yakamı. Ve de dış tarafa gelecek tarafın iğnelemesini de yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ortasını buluyorum. Ortasını bulup buraya yerleştiriyorum. Aynı şekilde işaretten alttaki dikiş işaretine dikkat ederek görüyorsunuz. İğneliyorum. Siz iğneleri kaydırırım derseniz tel de alabilirsiniz bu aşamada. İğneledikten sonra görüyorsunuz. Burada biraz yaka uçları taşıyor. Sonra bunu buradan başlayıp yakanın ucundan gelip makinayla, burada da taşma var gördüğünüz üzere, makinayla baştan gelip buradan böyle makinasını geçiyorum, bitiriyorum. Sonra çevirmesini yapacağız. Yakanın etrafını diktim. Şimdi fazla dikiş paylarını kesiyorum. Alt yaka çıkıntılarının ve üst yakanın aynı olması gerekiyor. Bunu kontrol edelim. Yakanın bir tarafını bedene iğneledim. Şimdi diğer tarafını gösteriyorum size. Yaka ucuyla beden ucunu birbirine denk getiriyoruz ve tekrardan iğnelemeye başlıyoruz. Yakayla bedeni birleştirip makinede diktim. İçinin dikiş payı fazlalığını kestim. Şimdi sıra geldi yakamızı bastırmaya. İçe bastırıp ütülediğim yerden iğneledim. Yakanın dibinden, hemen dibinden ya da 1 milim üzerinden makinasını çekiyorum. Yakanın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bitmiş hali. Arkası da böyle. İnşallah faydalı bir video olmuştur.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.